Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:43 na sa aton sa nga pagpangalagad. Mayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon. I-check naton ang Provincial Disaster Management Program Division. Medyo alam-alang sila, no problem. Sige, ang kapaang sang panahon subong, amogid ang grabe. Anyways, action hands. Okay na lang na sila action hands. May ara ko na number ni Sir Vargas. Siya na lang tawagan tang telephone number dito. Na lang tayo mangkot daw kung sitwasyon sa aton sining palibot sa Bacolod kag Negros Occidental. Ara sa action an. Action an Diaz, action an Defensor. Palihog tayo ni Dayay, may number ko na ka Sir Vargas. Kaya ang probinsya, medyo alang-alang, unahon ta na lang Sir Jomari Vargas. Kaya bangon siho kita, grabing init subong mo, no? Grabing init subong. Ngaton sini batyagan makaksyon. In fact, sa mga lugar like Cavite, naglabot iya sa 50 degrees Celsius ang kainiton. Tikon ginahilanat pala nga ni kita nga ara sa 37, 38, 39, gaaliwasa na kita. Sino paginayan ko mag-50? Ang Dagupan City naman niya, 47. Ang Tanawan City, Davao City, Dipolog, kag Science City of Muñoz, naka-record naman sang 46 degrees Celsius today, mga ka-aksyon. Amo ning ginpagwa sang Pag-asa kahapon nga adlaw nga grabing paang mandiri sa ton, naka-record iya ang bugos nga o mga lugar like diri sa aton may Bigro 39.7 degrees Celsius, mga kaksyon. Pero nahong ko lang sa Sir Jomari Vargas. Online sa Firing Line. Teka, tulolo pang doon sining grabe nga init nga panahon. Sir Joms, good evening. Hello, Brian, may gabi. Salamat sa time, Sir Joms. Ano ni ang katabo subong sa palibot naman nga ang grabe gidya ka pa ang Sir Joms, no? Well, actually, Brian, yun na common na itong batayan permis sa weather forecast ining cold front, kumuna mga cold front. Subong iba niya na kinatawag heat front naman niya, init naman nga front. Okay. Mix ang cold front kag init. So, ang paang actually subong adlaw nga aton nga heat index naglambot 34 bla mo. Aha. Ini kaina si mga alas 4 sing hapon.
Pero ma-peak pa niya I think by Saturday was hapon. Bali dire lang na sa aton Sir John Bacolod kag Bacolod na niya Negros. kay kung Pilipinas lain-lain nga lugar eh. Yes, So yes, anyway, mo na price mo ang kuan kay kung isipon ta kita ni by manugsulod na ta sa tingulan mo. But usually magkambyo ang amihan to habagat amo giman ang masami ang kakatabo nga ang init, although the unusual abi ang weather pattern ini nga bulan kay ang init na sa kataas. Yes. Supposed to be peak ni siya by April pa mo. Last month ani mataas-taas ni sa tungkol sa summer pa. Pero hindi sa mong because of the existence ng Easter Libra naton kagang Yes. heat high while abot nga press may heat prone pagidya. Amo nang mapaang aton patsagante sa aton sa Bacolod. I see. So, maghambal kita 34 si Jom dito sa Cavite. Balaw, 50. Pagkita Sir Jom? Cavite. Cavite, oo. 50 degrees Celsius. Pagkita kainiton to sila Sir Jom. Ano na yung sitwasyon sinaman? 50 pa hindi ko 50. Kay 50 kuan kanas na laya kanas na bray. 50 ang nabutang di sa kontod nga na research ning hapon. Ara sa news sa Dagupan City, 47. We don't know basi may sala ilang information. Kibot man ko gani. Kung maisipa, kung maghilanat kaya kani, tablang aton mag-thermal scanner sa aton tungkol sa COVID ni, mag-38 ka, hindi ka nakasulod, hilanat na na mo. Oo, galiwasa ka na sa amo sila. Hilanat ka na, mag-42, kaya convulsion ka na gani uro. Okay, ang ilang heat index dito, Sir Jom, ho, sa pag-asa, pinaka-highest to, sa May Cavite City, 50 to, Sir Jom, nabutang di, alas 2 ang hapon. Init na ginayak. Init. Kung tuod ng 50 degrees Celsius, Oo. ako na lang baga-baga na eh. Gabaga-baga sa Dagupan niya 47. Sa Taas pa lang yapon. Yes, sa Tanawa naman Davao City kag Dipulog kag Samunios 46 Sir Jom sa grabe yang ngayon. Amo ni guro nga nagpagwa sa sining record gido do kan usual na ganyang init Sir Unusual Jom. kaya kayo. Kaya awan na ganun silang kumplay kay white kita sa una sing mga heat front niya, laban niya cold front lang niya mo. Yes, tuod. Hindi may hara naman niya bago sa mga heat front naman. Kung damo bago sa ato no, bago kita nga virus, may bago yes. makita nga weather pattern. So amo nang isa nga daw hindi mansindihan ang I ato see. sitwasyon sa buong. Pero ini nga ini nawatsagan to Sir Jom so ay mani hindi niya indication abi nga may El Nino kita sa palabuton Sir Jom transition gid lang ini. Wala Bray. Actually wala atong Enso halos nadula siya. Aha. Kaya actually may low pressure kita sa mga Mindanao Yes. mga 1,000 plus kilometers away sa going towards Davao. Pero nubo mo lang ang iya chance samang yung bagyo na siya. Laban-laban southern Mindanao basi posible in the next few days maulan to sila pero hindi man baskog. Sa ato niya siguro init gyapon sa ato in the next week. Yes. Basi miyara man ulan ko rin nablang tumalag sahon Tumalag pagwa ibang usbong sing tuta sa do kay netaw amo nagwa sa aton in the next few days siguro Brian. Kaluluoy man nga aton sa mga frontliners labi na gid mga kapulisan ta, mga tanod sa Sir Jom mo. Well, actually, hindi mo kusna ba naman siguro kaya everyday kalibot ko mo. Yes. Kita ginamon ang sitwasyon. Gapanaog agad Sir Jom sa mga check up. Oo, gapanaog agad. Pag kami sang tubig, may kapon may nag-donate sa amon sang fresh milk. Yung tagaan namon ng mga grupo na to, sing fresh milk. Aha. So at least abot sang tubig at being unusual, at least mag-replace utilize yung calcium nila da sila lawas. At ito lata ginaton mga kapulisan kag army kag kuan naton army police coast guard kag ang marines naton kag bantay sing border control naton. Aha. Kuan kita mainit kaya kayo Mainit Brian. gid. Sige. Sir Jom, salamat gid sa pagpahangop sa amon subong kag sa mga listeners naton. Good evening Sir Joms. Okay, thank you. Salamat gid. No, salamat. Una sa balita, una sa aksyon. Naka-record kita sang 34 subong adlaw diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo na kalain na sa sitwasyon do gaaliwasan na kita do magwa na kita sa Alocaba. Puwerte yang init teryo sa Cavite 50 pagidya 50 pagidya mo. Doon di magpati si Sir Joms, tiyan mo nagkaroon kamo ng record ya sang pag-asa, no? Amo ning record sa pag-asa didto ya sa nasambit nga mga lugar. 2 PM sa kahaponanon ginyo. Grabe no. Ano ayhan ka init sino do ginaluto ka na niya sa oven. Ang balya kalalaya na tani. Magamo ni sitwasyon ta. Action firing line. Galing kita mo nga panahon daw gakambyo klima bla. No, gakambyo klima agaw-agaw ang bugnaw kag init. Sa mo ning sitwasyon. Ti iluan to sonta gid yan ay mga 2 pa ka semana guro, no? Kung mag-ulan naman tudo naman ulan.
ang abnormalidad sang kalibutan doon ba hantay ni Gilmanano? Action Firing Line. Sige, halong mga utod na ton nga nagatrabaho outdoor bla, labi na gid sa mga naka-GCQ subong mga sa mga gwa sa Bacolod ha. Kay iban dira tiga trabaho sa kampo, ang iban mga drivers ng tricycle dira, mga jeepneys naton, e-bikes kung ano pa nga trabaho, mga frontliners naton baw halalong kay pinaka igo sining nasambit iya nga init subong heat stroke mo pagkatapos mga cramps ang imo nga mga kaunuran dira kag imo sila nga kabukugan sa kainit. So protection gid no, kung may ara ka sa nga tawag hypertensive kabi, pahigad ka lang anay ngita gid dalom kahoy kag magpahandong. Action Firing Line. Kay ka delikado gid sa sining sitwasyon. Lasay 52 before kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad. Dili kita ray mga muyo kita no sa gihapon sa pag-away naton sining kay COVID-19 mga ka-action. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, We come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 54 na. Pailog kon palihog anay himos nay sa inyong sining nga mga hinalay. No nalimtan nyo no naanad kamo ha. Gabi nyo ay isang untat ang init. Pero dapat himoson nyo gina kay basi masimhutan kag madapuan sang aswang. Sa umam mo na mo. Himosang hinalay. Di pagpalipasi sang gabi sa gwa kay basi simhutan kag dapuan sang aswang. Kita mo si nanay karan-karan siya inano, kamandi mo nalimtan, hinalay taho. Una sa balita, una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na nga ton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mo batian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow na Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, 0938-225-5017. Sa aton sa mga viewers, sa aton sa mga Facebook Live. Kanto lang ka po na sa comment section kag i-type ang inyo sa mga mensahe. In advance, nagapangayo na ko sang patawad kung hindi ko mabasa ang inyong mensahe karon nga iban dugay-dugay. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Onboard na, Aksyon Brian Morden, nag-off na rayo kung mag-off na rayo kita, tob-tob las 9 tak na sining gabi.
sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Anong dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod sa buong gabi pinaka-isyu naton karon dugay-dugay. May ara na sang kapitan, empleyado sang DSWD, kag ang nakabaton sang 6,000 nga hindi man dapat makabaton, ginkasuhan sang kapulisan. Dire ini sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Lawagon ko ni karon mga pangalan nila. Kag kun ano balang papel dire sang DSWD, angot sini nasambit iya nga pagpasaka sang kaso, meaning may ara sang ebidensya nga nakalap ang kapulisan. Hala nyo, sino-ayhan ang dason? Action firing line. Ini ulo umpisa na ni sa amat-amat nga paggwa sang investigation or pagpangalap sang dugang pagid nga mga information sa ngaton sini nga kapulisan. Aba ni hambal naton nga ara pirmi sa ulihi ang paghinulsol. Action firing line. Pastar ko na karon dugay-dugay samtang sa kabankalan. I don't know kung sugo lang giniya sa batasan nga kawatan o kon inibala gutom na ni. May isa kapuloy-an nga ginkawatan iyaw sang mga personal nga makagamitan, mga iring section hands nga nagabili sa tag 70,000 pesos iya, porte mga rilo nga tag 50,000 pesos, 473,000 man lang ang nakawat sining duha ka persona o galing nagkaladakpan. Tamo nang lain gid kay nagkaladakpan. Action firing line. Dire sa Bacolod maka-action check naton kay ang Bacolod City Police Office. May mga adjustments sila kag may mga ginpang idog-idog sila nga mga check-up points sa outer and the inner sa Bacolod. Bangod nga daw kadamo gihapon kuno nagapulo palagyo sining nasambit iyang check-up points nga ini. Anong ginapalagyo nyo? Gapangawat gid kamo nga maggwa gid nga wala kamo sang kompleto dira nga maginauyatan nga mga ID, QPAS kag iban pa. Action firing line. Ano gid bing ginagadgad nyo sa gikagwa-guwa nga mapulo palagyo kamo sa pulis? Abi nyo kung matapikan kamo sang virus, nami? Action firing line. Karon kay gina-adjust na sa kapulisan, abot sang kapulisan ang mga lusot-lusot nyo kung din kamo dapit. Ka mga kuan gini mo bat ulan klase mga tao. Action firing line. Samtang sa iban nga balita maka-aksyon sa lokal iya ang BJMP i-quarantine ang gusto kon may ma-report na sila. Di kinahanglan i-quarantine gid man sang 14 días man no pagsulundan ina para masigurado ang ila sini kaugalingon. Samtang diri sa syudad sang Bacolod sa gihapon maka-aksyon, i-check na to ng iban nga report karon sa sa Bacolod City Hall sa aton sini nga pagpangalagad pagadalon sa aton ni aksyon na art tayhupon subong nga gabi mga kaaksyon no ini mga balita yang sa nambal ko na BJMP Bacolod gininyo ang bulig sang syudad angot sa pag-quarantine sang ilang mga personnel nga tandatala na iya nga magtrabaho mga kaaksyon. Ang mga biddings iya nga gingamit sa duha ka mga OFW isolation facility nga nagpositibo sa COVID test hindi na pagamiton sang syudad. Panigurado Miss Yours, angot sa plano nga pag-resume sang biyahe sa mga domestic flights sa eroplano ginatugyan sang exit planning team kay Mayor Linardia kag IATF mga kaaksyon. Akulbaan ko ni sa mga eroplano ni nga magbiyahe liwat to, no? Daw ka temprano pa ni. Ano gid ka sigurado abi kita subong nga sagi kita kapalak magbiyahe man. Action firing line. Samtang sa balita probinsya may disinfection and stay at home day gindeklara sang hinubaan do ka unique man no? Action firing line. Bilog nga kuan ni hinubaan ni sige check tani karon mga balita sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, dali gid lang kay gusto ko lang unahon diri si kuan ipabati ko lang karon interview ko kay Police Colonel Romeo Baliros. Sa mga balita gali nasyonal naton pakaronan ko niya kay may mga panibag-o diri nga development sa ABS-CBN kag subong man ang mga records nga mga bag-o karon sa COVID-19 dito sa national mga kaaksyon kag around the globe karon pakaronan ko ni unahon ko lang si DSWD Regional Director Evelyn Macapobre siring na tabo iya nga pagkaso sang kapulisan kabalo ka may meeting sa karon dugay-dugay. Base dito siya malabot blas unahon tani sa subong nga gabi plastar ko lay karon dugay kay para sigurado kay ini importante ini nga kasuhan mga kaaksyon ang isa ka municipal social welfare officer
barangay chairman sang Isabela, Negros Occidental. Bangod sa ginaligar anomalya nga panagtag sining social amelioration program o CONFUND sa Pumuluyo. Action firing line. Ang mga ngalan nila diri mga kaaksyon, ang ilang kwadri ang Municipal Social Development Officer, amo iya si Mrs. May Fajardo, no? Ang Isabela Barangay Kapitan naman, Barangay Utso ini, no? Si Barangay Kapitan Maria Luz Leal Ferrer, mga kaaksyon, amo ni ang ginpangkasuhan, no? Sa din, ang nabutang mga kaaksyon sa listahan nga nakakuha sa ning SAF, amo iya ang iya sining apo, nga 13 anyos. Imagine mo na 13 anyos, hindi niya pwede baton sining size mill nga ini. Action firing line. So, ini siya ang hinablos sang isa man ka negosyante. But according kay ina, sa kay Police Colonel Baliros, nga himata sang pamilya o kon akusado ining natagaan sang size mill nga ini. Karon kay pabati ko sa inyo. Online sa firing line. Si Ma'am Kapobre sang DSWD Regional Director ara sa linya. Ma'am, good evening. Good evening po. Magandang gabi po sa inyo. Ma'am, Tagalog, Ilonggo, Bisaya. Makakaintindi naman ako ng Ilonggo. Oo, pero siguro nang halo-halo na lang kasi Yes. Ewan kung makakaintindi lahat kung magsibuado tayo ng mga listeners mo. Pero dito sa Bacolod, ma'am, kuwala ni sila. Halo-halo man ni sila. Masabtan na radyon nila, ma'am. Imuhang isulti ni mo Bisaya ba? Okay radyon kayo na. Okay. Sige. Oo, pwede rin. Sige. Ma'am, dito sa sa Isabela, nag-filean og kaso, no? Ang nag-file og kaso ani, mao ni siya ang Negros Occidental Police Provincial Office, ano? Sa pagpanguna mismo ni Police Sir Romeo Baleros, ang direktor sa aning barangay chairman ng barangay 8 ng Isabela, and ang ilahang municipal social welfare officer na si Madam May Fajardo. Ang barangay chairman mao si Madam Maria Luz Leal Ferrer, no, sa barangay 8 Isabela. Allegedly, kini sila ma'am ning hatag og size mill sa aning 13 anyos, 13 years old, ma'am. Unsay papel ani karon sa DSWD ani, ma'am? So, na-file na ang kaso, sir. Saan na kaya ngayon ang kaso? Sa fiscal, ma'am, kahapon daw, kahapon. Okay. Inang kasi, di ba, normally kasi kung na-file na ang kaso, hindi tayo po pwedeng mag-comment dyan. So, siguro ang comment ko na ngayon, parang generic lang siya. Kasi mahirap din akong mag-comment tungkol sa kaso dahil wala akong, I have not been informed about that. Wala tayong papel na basihan. Pero, kaya ang ibahagi, ang isulti ko lang sa imo karon is yung proseso, no? Kasi, inang the DSWD, welcome man kami kung may mamangkot, kung may magtanong, kung may magreklamo, no? Tungkol sa pagbabayad natin sa social amelioration. So inang kung matanggap na namin kung pangutanon kami sa kung nasa fiscal ba yan ngayon ang kuan, sagutin namin 'yon kasi sa ngayon parang mahirap akong magbigay ng tubag kay dili lagi nako panabasa kung unsa gyud ang reklamo sa inang Negros Occidental Provincial Office dahil ang pagkakaalam ko partner ng DSWD sa amin, no? Partner namin ang mga taga PNP. In fact, sila yung mag-provide ng security. Okay, so ayun, nag-conduct sila ng investigation. So ayun, nakakita sila ng evidence, nag-file ng kaso. Yung DSWD, magkakandak din ba kayo ng investigation kagayan sa kanila, ma'am, na sa inyong opisina mismo? Hindi na tayo doon magtatouch kung ano mang yung case na ni-file nila. Okay. Ang DSWD, ang proseso, sir, according to base sa aming guidelines, no, yung omnibus guidelines, ang DSWD will conduct a post-validation activity after
the local government makasubmit sila sa amin ng kanilang liquidation report kasi part ng liquidation report is the inang signed payroll, no? Oo, so may hawak talaga kami ngayon, ibangga yan natin sa mga reklamo na natanggap natin. So talagang titingnan natin. Kung wala mang reklamo, mag-spot checking talaga tayo. Imposible man na within the period of 15 days na binigay din sa amin, nag-conduct ng validation na magawa natin yung 100% na validation, but we will have to do random sampling sang pag-validate. Kasi dalawa lang ang tinitingnan kung mag-post-validate kami. Number one is na sigurado na 6,000 ang natanggap, kaya pwede naming tanungin yung nakalagay sa payroll na manang nagperma ka man dito ng 6,000, so 6,000 talaga natanggap mo. So madaling gawin yon. Ang isa pa na tingnan namin as part of the post-validation is the eligibility of the paid individual or the paid family. Kung siya ba ay hindi sakop. Kasi madali lang din yon kasi nakalatag kung sino yung exclusion. So, ang titingnan lang namin, kung hindi siya sakop doon sa exclusion, wala nang problema. Pasok na siya. Ay, okay. So, pag ganitong situation, nabasa namin dito yung information na tanggap namin from regional office ng PNP. 13 years old, allow ba talaga ito makatanggap na? 13 years old? Sa guidelines natin po, sir, wala kasing nakalagay na edad. Oo, may mga prohibition sa edad. Pero doon kasi sa finilapan nila na social amelioration card, may may condition yon doon na nakasulat bago magperma. Kasi 3 signatory yung social amelioration card ang head of the family, and then may punong barangay, tapos may LSWDO. Ang nakalagay kasi dito, ang unang paalala, ang unang dalawang miyembro na nakalista ay magsisilbing alternatibong kinatawan ng inyong pamilya. So meaning to say, kung ang head of the family is not available, the first 2 family members listed will be accepted as a representative. No? So yun. Kaya hindi pa natin talaga makikita kung bakit yun ng 13 years old ang nagiging beneficiaryo. Recipient, no? Whether siya ba ay authorized lang na representative or whatever, hindi natin yan ma-comment. Yes, okay. Sige. So, sa ngayon, sa mga nangyari dito sa Isabela, ayun, aminado po kayo, ma'am, na hindi kayo nakatanggap anumang reklamo kasi doon, dumiretso sila doon sa 8888 hotline doon sa Malacanang. Pagka 8888 yan, sigurado yan na darating yan sa amin. Siguro wala pa lang kasi hanggang mga oras na ito, inang updated man ang aming natatanggap, wala man akong naanuhan pa na ganong klase. So, but definitely, pagka nasa 88 yan, darating yan dito sa amin. Yes, talagang darating yan sa regional office ng DSWD. Okay, ma'am. Ma'am, sa Region 6 ba, first time mo narinig ngayon na meron ng finailan ng kaso dito sa atin? Sa SAP na ito, sa SAP lang, alone? Opo, talaga. Ngayon lang ako nakarinig na meron ng ganon. And nakakalungkot, pero dapat gidharapin because ang nag-file naman ng kaso, ito yung ng opportunity din on the other side, yung nireklamo na mapalabas naman niya ang kanyang side kasi yun man ang pakinggan kung sino man yung court na mag-handle kung talaga bang may pagkakamali, may pagkukulang o tama ba ang nagawa. So tama lang, no? So
kahit na parang mabigat para dito sa mga tao na ginfilean ng kaso, maganda ito na sagutin lang gid nila dahil ito ang tamang pagkakataon na malinis nila ang kanilang pangalan. Yes, hindi naman sinasabi natin dito na yon finailan sila ng kaso, guilty na sila. Guilty kaagad, Yes, hindi yes pa. po, oo. Yes sir, oo. Actually, pinapasagot pa sila and stay pass lagi hapon na tinatawag nito, inosente pa sila sa mga anong cases na ni-file sa kanila. Actually, ito graft and corrupt practices yung final ng PNP doon sa kanila. 3 sila. So, hintayin lang natin sir kung makarating dito kasi may mga ano din yan eh. May mga proseso din tayo na kwan. At isa doon, yun nga bigyan ang nireklamo ng pagkakataon na marinig yung kanyang side naman. I see. Di ba, maganda din ba ma'am na tumulong ng CIDJ at saka PNP doon sa inyo at saka yung DILG, no? Medyo kalapad sa inyo sining sa inyong trabaho ma'am, no? So okay din naman nandyan sila, no? sobra pa sa malapad. Actually, sa omnibus guidelines namin, nakalagay talaga dito ang role of the Armed Forces of the Philippines and the PNP. Meron talaga silang papel na ginagampanan, no? So kaya nga sabi ko kanina na parang ano kaya yung mga pangyayari, bakit yung aming partner mismo ang nag-file ng kaso? Kaya inang mahirap na mag-comment tayo dahil hindi naman din yan ginagawa o gagawin ng PNP kung talagang wala silang nakita na paglabag, no? Aha. So ito pag-file ng case ma'am, isang welcome development ito sa mga nangyayari ngayon wala at saka to, ang daming reklamo talaga sa pagdi-distribute nitong size meal na ito, 6K na ito. Oo, kaya ano yan, matatawag natin yan na yun ng mga professional hazard dahil trabaho man talaga namin yon, trabaho din yun ng LGU, pero of course in the process na sa pagtrabaho mo, meron talagang hindi masatisfied, kaya kung nakita nila na ang pamaagi lang para sila ay makabawi, mag-file sila ng kaso. Hassle gid siya sir, hassle gid siya para sa mga na-file ng kaso dahil isipin mo ngayon itong si MSWDO, hindi pa siya tapos sa pamimigay, no? Hindi pa sila tapos meron pa silang gagawin na liquidation report, etc., etc. Meron pa tayong inaapura na nga ako kung meron bang another release for May. Ngayon, 'di ba? Isa lang katawan niya. Sasagot pa siya dito sa reklamo kasi hindi naman niya pwedeng ipagpaliban dahil may mga timelines ito eh. Yes. So ibig sabihin noon, maantala naman yung pagtrabaho niya doon sa mga liquidation at iba pang mga activities related to SAP. Yun yung mga tawag dito mga complications. Yes. But as again, as I have mentioned earlier, hindi po pwede na hindi sagutin yung reklamo dahil generally, 'di ba? Generally ang practice ang ating mga balao dito sa kuan na kung dili ka mutubag within a specific timeline, you are deemed as having waived your right to be heard, and the proceedings will continue. Okay. Ma'am, concern tayo dito sa kay Fajardo, Kasi member siya ng Municipal Social Development Office. Officer ba talaga ito? Anong tawag nito sa Isabela? May directive ka ba dito sa Negros Occidental DSWD na ipatawag din siya para kausapin at magtanong sa DSWD alone? Siguro sir, mamaya na kung matanggap talaga namin yung reklamo kasi mahirap ngayon na parang kuwan lang, wala akong basihan talaga eh. Yes, kasi paano ko naman siya ma-summon, but the usual practice, because hindi na namin under yung local social welfare and development officer, under na sila sa local government. I see. Pagka ganyang mga kuan, inang mga panghitabo ngayon ni Ana, the usual nga sulatan namo is the mayor. Because
Municipal Social Welfare and Development Officer is under the mayor. I see. At least nalaman natin ngayon. Ma'am, twist ako ng konti, ano? Kasi kagabi, mayroon akong interview dito sa isang barangay sa Bacolod, no? Isang purok. Purok ito, tapos nagreklamo sila na prior ibinigay yung 6K na ito, ibang kaso tumama, pero wala pa ito sa court, hindi rin sa fiscal. Reklamo pa lang ito. Miniting sila ng purok chairman ng purok. Pagkatapos kasama niya ang parang DSWD din yata or DSSD ng Bacolod, ano? At kinausap nila yung mga tao doon sa purok nila kasi kulang yung slots kung i-base na doon sa households na nangangailangan talaga ng 6,000 pesos. So medyo half talaga yung kulang, ano? So ang ginawa ng purok chairman at saka kasama niya, at so sino ba yung kasama nila? Basta 3 ata sila yon, nakalimutan ko na. Na kinausap nila yung mga tao na kung pwede na papayag yung mga ito na tungaon ang size meal sa duwa ka family. Pwede ba yun? Ay dili gid na pwede, sir, kasi oo, nakalagay yan sa batas kasi ang atong gisandigan ngano ta nga duna tay ingunaan ang gipanghatag. Balaod yung Bayanihan Hill as one. Yes. At nakalagay doon ang nakabutang gid dito nga dapat inang teka muna pasensya, ma'am, ha? Na dapat talaga siya nakaangkla sa guidelines. Regional wage, daily minimum wage. Kaya sang batas, meron niyang computation. Ayun. So nakita gid talaga na, kasi ang ating daily minimum wage dito sa rehiyon is 395 pesos. Kaya ni-round off na yan nila. Hindi, ito ang ang DSWD ang nagbigay ng kundi DOF na at saka DBM na 6,000 gid bawat pamilya. Yun. Now ngayon, yung sitwasyon na sinasabi niyo ho na kulangan ang kanilang slots, meron pang tunga pa ang nahabilin. Meron naman tayong advice sa kanila, may sulat nga tayo sa mayor, no? Ilang beses na tayo nag-remind na kung may mga pamilya pa na inyong natanawan na qualified sila base sa yung criteria, pero di na sila madawat di na sila ma-accommodate sa numero nga among gihatag ninyo, i-forward diri sa abo ang mga lista kay maunay gipangita sa DOF para makumbinsi sila. Kay mag-ingon ra gud mi sa una sang among report, sir, daghan kaayo nag-report nga kulang gyud sang slot nga gihatag ninyo. So mangutana man sila. Nailista? Anong moingon ka nga kulang? Hain ang lista. Ayun. O hanggang ngayon, wala man lista. So mahirapan tayo pagdepensa. So kung merong hindi pa na serbisyuhan pero qualified based on the criteria that we have set, ihatag sa amo gayud-dayon ang listahan kay bisag na deadline na. Ipaapas ko og submit didto sa central office. Ayaw gid kamo pagtunga-tunga kay madelikado kita. Hindi sa kasong ito, ma'am, parang hindi alam yata ng alkalde talaga ng Bacolod. Ginawa lang ito ng purok chairman kasi sabi niya, inaawa siya doon sa iba na hindi makatanggap ng 6,000. So, tapos ginawa nila ng agreement. Pinapirma nila yung 2 family doon. Ayun, magpirma kayo ha. Pagkatapos, pag tanggap ni family 1 ng size meal, bibigyan mo siya ng 3,000, nagpirmahan na kayo. Hindi rin nagpirma si chairman. 2 lang sila, yung 2 family lang. Para out siya kung ano mangyari. Parang ganun po nangyari. At nagalit yung iba, ma'am, hindi nakatanggap ng 3 meal. May agreement na sila ng family 1 na dapat bigyan si family 2. Hindi nangyari yun kasi sabi ng family 1 siguro, size meal na to, ba't ko pa ibibigay sa kanya? Ako yung totoong recipient. Ganon. Tama, gid sir. Kasi sa payroll naman na pinirmahan noong family number 1, 6,000 talaga ang mapunta sa kanya. Bakit ngayon, ng 3,000 lang pala? So, sa kanya yun sa kanya so, talaga. dapat yun lang ginawa. Na ngayon, kung di sa aton, kasi na
kaning unsa ni nang balaod dili man ma-justify no nga imo nang gihimo kay naluoy ka. Yes. Yeah. Kay naa may laing proseso unta nga gipahibaw na namo nga ingon ana ang proseso. Kay karon na naluoy siya tapos basin siya ang mo end up na makaluluoy. Di ba? So lagi yan na ni-remind ko gid sang aton mga partners na naluoy kita mauman gani nga kami sa DSWD sige kami kada adlaw kada venue nga makita namo gina-repeat gyud na nga sir daghan palagi according to the LGUs daghan palagi ang dili makasulod kay kulang ang slots so what shall we do karon nga gitagaan na ta og ng kahigayunan mura bag opening sir ba nga sige i-submit sa amo ang listahan ni anang inyong giingon nga qualified pero dili madala. Okay. Mauna lang tatoy atong gisunod dili ta maghimo sa atong kaugalingong mga balaod kay kining tanan natong mga gipanghimo karon subject kini sa post audit. Yes, ayun. Oo, unya ang auditor magsunod man na siya kung unsay nakasulat di man na siya magsunod anang mga arrangement sa daplin. Pero yun ang nangyari talaga, yun natanggap niya sa SISMIL. Parang sila-sila na lang yung internal na talks doon sa isang family na nagtunga-tunga sila. Eh ngayon, ang iba nagreklamo. Yun. Doon tayo magka-problema dahil nagreklamo na yung original na family na dapat 6,000 ang kanyang magamit tapos nagiging 3,000 na lang or whatever amount is that. So, magka-problema pa talaga, gid kay ang entitlement ng unang pamilya ay 6,000 man gyud. Pag ganitong bagay, ma'am, ano dapat gawin nito nila? Kung ganyang bagay, dapat yung mga pamilya na nakaltasan or yung pinapirma ng mga kasulatan ng mga ganon na bigyan mo si family 2 pagkatapos mo, pwede man silang magreklamo. Pwedeng magreklamo. Dito, aywan ko lang kung nakatanggap ka rin nito. Merong mga cases ngayon dito man, 6,000. Ang narinig ko lang, laging ang media ang nagsasabi sa akin na meron kayo kasi nasa ground kayo. So, matindi ang inyong hearing kaysa akin matagal kaming makarating dito ang balita. Pero na mga pangalan na meron talaga ng reklamante na ako binawasan at napunta kay Kwan wala pa gid sir at kinirabang mga ingon ani nga kaso kinahanglan gyud ta og reklamante kamo barog gyud ng reklamante nga tinuod yun na ma'am nahitabo nga akong 6,000 nahimo na lang 2,000 nahimo na lang 3,000 kay gipahatag sa ako ang sobra didto sa kang kinsa. Yes, sige po ma'am. Kasi dito sa Bacolod talaga merong binawasan ng 4,000 at yung kaso na ito nandiyan na ngayon sa CIDG nga. Nandiyan na rin sa DILG Bacolod po. Yung ganitong bagay. Oo. Sige. Maraming salamat po sa time ninyo pero baka may gusto ko pang sabihin po ma'am sa mga officials natin dito at sa mga recipients natin ng 6,000 po. Go ahead po ma'am. Oo. Salamat jud sa kahigayunan na mapahinumduman nato ang atong mga listeners hasta pud ang atong mga partners, ang atong mga taga-LGUs nga sundon lang gid nato ang pamaagi para inang makapoy man ito nga trabaho pero wala tay atubangon nga mga reklamo later on kung magsunod lang jud ta sa unsay nakasulat. Ang nakasulat bawat pamilya nga natan-awan nato, na-assess nato nga kwalipikado, 6,000 gyud ang maadto sa ilaha. Karon kung may naapadihay nahabilin nga mabayri nga qualified, ipadangat gayon-dayon sa among opisina ang mga pangalan niini kay aron i-submit sa dayon namo kini ngadto sa central office kay kini mo gipangita sa opisina sa DOF at saka sa ng DBM sa DSWD to convince them na meron pa talaga tayong unpaid na potential beneficiaries. No? So, yun lang siguro ang aking reminder. At meron pa pala na isa kasi dyan sa Bacolod ito nangyari noong
I think that was May 1, na nagtampon sisok ang mga tao kay saan dumanan? inang nahadlok sila o dako kaayo ba ang crowd kay nahadlok man sila kay na ako no'y balita nga last day nagdudto sa pang-distribute no mao nga bisan dili nila schedule ni adtugod sila mao to nga napicturan gi-upload ayon sa Facebook, naabot sa Office of the President, naabot dito sa kung sa diin na lang to, no? So, inang palihog lang, akong ipahibaw kaninyo nga ang sekretaryo sa DILG naghatag karon og kinibang general extension. So, wala na'y pagbahik kung ikaw o syudad, kung ikaw ay to sa kabukiran up to May 10 ang panghatag sa aynang social amelioration program no so May 10 so sa ato pa do na pay ugma ug do na pay Domingo nga inang panahon para kung naapamay wala makadawat sa inyong lugar kinini ang maano siya makadawat siya. So ayaw gyud pag-adto sa mga adlaw nga dili ka dili ka schedule kay mabulabog hinuon ang preparasyon sa atong LGUs kaya ang nahitabo atong sa ang nahitabo atong diha sa Bacolod na nadugay sila kay ila pa manggihapsay itong mga tao sa guwa. No? So maulang na unya di ta malimot nga mulugsong kita mo adto ta didto kinahanglang sulob kita og mask tapos magpalayo gid ta sa ubang mga tao kay di nato ka hibaw-an kung nang katapad nimo ay maunay career so kuanta imbit nga nagpatabang ta kay naapektuhan ta aning COVID magkasakit niya hinuon ta maoy lisod kaayo. Okay. No? So, maulang na akong pahinomdom sa tanan. Ma'am, usan na lang dyan, pasensya kay ma'am ha. O, sige lang, sige lang. Di ba na mga ingon nga, may second batch, labi na dyan to na ECQ. Unsa may guidelines ni ma'am bago or katong naunang nakadawat og size mill, maura gihapon makadawat ang second batch og daaman dyan? Ang guidelines kasi, nag-ingon na nga duha ka bulan ang hatag. Oo. Pero, kung nahinomduman ninyo, naapoy usa ka adlaw nga niguwa ni si Secretary Rocky, nga niingon siya nga baka, dili ni Carabao ha, kung di baka ka, tingali ba, posible, na usbon sa IATF ang desisyon. Pero, murag duha naman tingali to siya kasi mana nga ni sulti ni ana pero wala pa mangyoy papel nga niguwa so kung walay papel nga niguwa ang mahitabo is padayon ta sa atong implementasyon sa ato pa duha jud ka bulan so sa pagkakaron no pagkakaron wala gyoy pagbakwi ni adtong inang palisiya na duha ka bulan ang ihatag sa gobyerno not unless bakwi una. Of course, dili na sad mitagaan o pondo sa DBM kay ang gihatag sa DBM sa amo para raman to sa buwan sa Abril. Unya mauman to ato namang gihurot og panghatag pod ngadto sa atong 133 ka LGUs dinhi sa rehiyon. Oo. Yes, so, mangginaot lamang ta nga ulay kausaban kay buhan makapahimulos gihapon ang atong mga pamilya. Yes, kay daghang manggong nagsulti diri ma'am nga kung the same guidelines gihapon daghan kayong wala kadawat nga dapat sila jud makadawat kadto nakadawat nga dili dapat nakadawat mo enjoy pa jud dugang ma'am ana mga istorya ba? Dili man siya ingon ana sir kay mao man to bitaw akong giingon nimo nga pagkasubmit nila pag-liquidate sa LGU sa amo kasama din kuyog anang liquidation ang payroll. So makakita may kinsay gibayaran kinsay dili kinsay gibayaran di ba? Tapos ibangga na namo sa tanang mga reklamo nga among nadawat nga ngano ni si Juan na nabayran nga wan man ni siya dato man ni so maunay adtuon validaton. Tapos kung walay reklamo mo tong akong giingon nimo ganina nga mag-conduct gihapon og spot checking, random spot checking to ensure nga ang katong naa sa payroll tinuod yung nakadawat o tinuod yung nga kwalipikado. So dili pagaingnon nga kanang nakadawat karon
nga dili ang ngayan mao gihapon kasi tangtango na nato sila kaya dako kaayo og inang ikatabang ang mga lumulupyo diha sa Bacolod nga kung may nakita kamo nahibal-an ninyo nga nakadawat pero sa inyong tansya dili ang ngayan na mahimo siyang benepisyaryo itaho dayon no i-report dayon nga kanamo or bisan asa ka mo report pero maayo ug imo na lang idiretso diri sa amo kay kami man po'y mo validate para ikuyog yun na nato sa ato unyang post validation visits. Okay. Sige. Maraming salamat, ma'am, ano? And sige, next time mag-interview may usab og na yung mga bag-o dire or mga bagong guidelines so that kahibalo ang Negros Occidental o Bacolod regarding ani. Mabuhay ka, ma'am, and good luck sa meeting ni Madam Dugay. God bless you. Okay, bye-bye. Salamat, ma'am. Una sa balita, una sa aksyon. Regional Director sang DSWD, Madam, si Madam Evelyn Macapobre, no? Ang aton sininterview bago gidlamang. So, amo na, no? Hindi siya makatag any komento sa natabo dira sa Banwa sa Isabela. Pero ti ara na ni sa Fiskaliya, nakadepende na hindi kung paano nila trataron ang pag-file sang kaso. Action firing line. Ma-commercial ko for a while, gamay gid lang mga kaksyon na. Kay pagbalik ko, ipabati ko sa inyo ang interview na kon kay Police Colonel Romeo Baleros kung paano nila nabaton ang iniyang information kag nakakandak sila sang investigation hasta nga nakakuha sila sang ebidensya, no? Alerto gida ang mga kapitan tada, BHW, ang mga recipient dira nga allegedly hindi kamo dapat kwalipikado gid nakabaton kamo sa ismil. Ari ihimplo na ni ang nagluntad sa Barangay 8, Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Action firing line. Pagbalik ko standby lang ka mga viewers naton, mga listeners naton kay replay ko da sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
mensahe mula sa ginadampilikan. Batayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italang na. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:41. Action Radio Philippine Standard Time, mga ka-aksyon. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Oy, o gali, o na to ng pag-inom sang DTX 500 ha. Kaya ning DTX 500 ang may tatlo ini ka anti-diabetic properties nga charantin nga nagapanubo ya sang glucose makaksyon bisin nga nagakontrola no sang imo sining blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin ang DTX capsule no. Kag ini siya mga kaksyon makabig manaton para ini kompleto man sa management sa inyo sining liver detox ang DTX 500 no. Kadadlaw mag DTX 500 na kay ma-detoxify may-ari ni siya sang detoxifying compounds nagatinlo sang dugo kag subuman atay sang isa ka tawo no. Ini ang may dalang ingrediente nga phytochemicals kag subuman oxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer no. Para sa healthy nga liver, make sure nga maka DTX 500 ka kay ni active ini para maging active ang imo sining health kag fit ikaw sa matag adlaw nga tanan. Pat ini nyo lang ang DTX 500. Action firing line. Okay, pabati ko sa inyo this time aksyon ang tingog ni Police Colonel Romeo Baleros ang ining aton sining interview no kay na angot sining pag-file nila sang kaso sa Purok Chairman sang Barangay 8 Isabela kag ang miyembro sa ila sini Municipal DSWD. Pinailan ng kaso ng Provincial Mobile po at Provincial Investigation and Detection Management Unit ng NOCO. So, dahil sa reklamo ng isang concerned citizen tungkol sa hindi raw fair na distribution ng cash assistance at their social amelioration program. So may nakatanggap daw na hindi naman qualified pero kamag-anak. Ayun. So mayroon siyang pumapatak rin siya doon sa Graft and Corrupt Practices Act. So yung kaya na-file natin siya ng kaso kahapon. Na-file natin, na-endorse natin sa fiscal copy. Okay. Sir, ilan sila yung na-file ng kaso, sir? Bali ay isang barangay chairman, isang empleyado ng DSWD, at saka isang civilian na nakatanggap ng cash assistance na hindi naman siya qualified. Ayun. At hindi siya taga Isabela. Okay. So, yung kaso niya, sir, yun lang yung sinabi mo bago, yung corrupt practices po? Yun. Graft and Corrupt Practices. So, yun lang yung pinaka-reklamo doon, sir. So far, wala nang iba. So far, wala namang iba na ibang kaso kundi yan sa Graft and Corrupt Practices. Sir, paano na ito na-establish na mali talagang ginawa niya? May mga evidence tayo, sir, na ini-present ng concerned citizen? Aside from doon nalaman nyo na... Mayroon tayong mga pieces of evidence na na-extract na pinresenta natin sa piskalya. Okay. So, tinanggap naman ng piskalya yung aming complaint, yung aming endorsement. So, they will conduct review if there is a probable cause to elevate to court yung pinalating kaso. Okay. Sir, anong tawag nito? Bakit hindi pa natin pwedeng masabi yung mga pangalan nila, sir? Ano ito, sir?
siyempre, mga public official yan at ayaw naman natin na publicly announce yung mga pangalan nila. So, they are still innocent. And we have to also respect their yung kanilang right. Okay. Pero ito sir yung nakatanggap sir. Ano ba to, binalik niya ba sir or wala yung 6,000 pesos? Hindi naman naibalik. Hindi naibalik. So kahit maibalik yun, the crime has been committed already. Parang guilty yata. Consummated na yung yung crime. Okay. So yung PNP naka-interview na rin ba doon sa kino-complain po? Hindi pa rin, ha. Itong sir nagreklamo, sir, nagpadala lang ng text, sulat, or personally pumunta doon sa PNP? Actually, yung complaint niya first is directly to Malacanang. I see. So, from there, nagbigay ng instruction sa atin na from the office of the DILG na to act and investigate all anomalous transaction in relation to the distribution of Social Amelioration Program Fund. I see. So, mayroon tayong basis to conduct full-blown investigation. I see. So, kaya nangalap tayo ng mga evidence. Naghanap tayo ng mga tao na maging complainant and Okay. So dito sa Negros, so far sir, walang directly na nagreklamo sa PNP dito sa local sir? Wala pa naman? Sa local, wala pa naman. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, amotang palayag ni Police Colonel Romeo Baleros, mga kaksyon, may koneksyon ini sa reklamo nga ini. Sulantawanta, aran na falaning kaso, basi makatawag ba diri sa aton, gapangita ko sang number actually ni Barangay Chairwoman sa Barangay 8 Isabela, si Kapitan Ferrer, basi maka-interview man kita siya. Mabalaan taman kang makuha taman niya sining side kung ano bilang nagkalahinabo. Kay subong na ba nakuha na to niya ang side sang investigation palanggid sang kapulisan. Action firing line. Although kiti ang investigation sang kapulisan ti kompleto ina iya wide gid na matawag na to nabi naghimo la sang ila mga tikang kuno nga mga ebidensya nga makuha nila. So nami pagid nga pamatian na to ng tingog ni Barangay Kapitan Ferrer sang Barangay 8 sang Isabela. Action firing line. Alright, la 7:48, dalagid lang kay kuhaan kong patrol. Na may arasang breaking news ang patrol sining gabi. I-check naton kananong kaundan sini abi. Maayong gabi lang sa naga-monitor na sa aton sining pagpangalagad sini Matinion kay ginatamyaw ni Mr. Sunny Boy Magsipok, no? Ang iya sining girlfriend nga si Jelen Caborog Senior, dira sa Barangay 1, La Carlota City, nagamonitor sa subong live mana sa area sang Barangay Balabag. Pasensya gid, no? Si Ma'am Lizelle Araman, Campo Sagrado, nagamonitor man sa Sinimat Tinion. Ara ng patrol aksyonan. Okay, sige, kwanta na yung patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon dyan, may gabi. Action ba may gabi sa tuntanan nga matag palamati. Ang patrol karon narito live sa area mismo sa Banuasang Murcia. Pila ka metro ang krayon gikan diri sa may public cemetery bla mismo aksyon bray kung pasulod ka sang Banua mismo. May mga karan di ba usually no sa kilid kang dadaan diri kita karon nga gabi no live naga-report aksyon diri sa Gwa. I don't know kung anong pinaka-rason pero damo diri aksyon bay nagiluwa sila tag sa Kamapuloyan. Alin pares na kuno kay na nagapayo man of course ang dulig abi kag patpatagi ka naman
sa gobyerno mismo sang Murcia sa pila nila ka mga paramangkutan ng Aksyon-Bay may angot diri sa ila ginaligar nga maging lubong ko nung isa diri ka napatay bangod sa balatian nga pneumonia ining napatay gikan dira sa may regional hospital kag base sila pagpatag kinpay dalom sa swab test action drive o galing kay wala pa pahibo nakaabot ang ila naman ang resulta sa swab test napatay ini kaina lang man kuno sang aga mga around 9 a.m. Base sa impormasyon diri naton and din nakitaan sa mga pumuluyo kag ila man gin pa-confirm gikan sa may municipal city health office ginlubong gid man kuno kaina mga around pasado na alas 4 sa hapon Action Brian yang ila diri gina-problema pilang edad sini ginapacheck ko pa Action Ray lalaki ni siyang napatay kung pilagid ang edad sining lalaki kay initially information isa lang kuno sila puloy-an diri sa Banasa Murcia nagamasakit na ini and then may nagwa information ining iya nga mga himata I think gintay dalo man sa quarantine Action drive so check na ton diri may mga complainant kid diri no nga mo ni kuana ton sa statement pero gabi ma'am ikaw na yun ako ma'am no Action drive no diri aton nga mga tagpalamati gabi live ta sa si Sir Nararay. Sir, mga gabi, live sa Action Radyo po natin si Action Brian Morden sa piyak na linya, sir. Yes, sir. Mga gabi. Ano na yung pinaka-concern? Dason to nga, ready ginawa mga tao, nagkanto ka nagsulong ka mo initially sa may municipal health officer. Okay, kagina pala mga siguro alas 4:30 sa ngapon. Nakita ko nga may isa ka salakyan nga naka-full-geared ang tawo sa mga MHO. Okay. Or Murcia Health Unit. Dito ka pakadto sila, ginli ko pakadto sila sa patio. Oo. So dito na, ang ako na migo nga si Michael, ginambala ko sa sunda, kag picture pero napicturean ko ni Michael ang mga tao sang DOH, sang MHO Murcia. Okay. May isa sila ka patay nga ipagalubong. That's why nga nanawag ako dayon sa MHO Murcia, sa isa ka nurse. Ang detalye sang nurse kung sa diin nga nakuha ko ang impormasyon, ang hambal niya lang, sir, pwede, hindi lang ka mo magpalapit, kag ipalayo nyo lang ang mga bata. So, mo lang iya nga ginatag nga impormasyon. So, kako naman yan, nagpabalom ako sa mga kaingod ko di, kaya para at least aware sila sa nagakatabo. Kaya sa subong na dati, hindi tama kita nga aton kontra. Okay. So, virus ang aton nga ginatubang. Isa sa ako niya ginimo, nalawag ko sa PNP para at least mapabalam la kung ano ginang cause of death sang ginlubong. Si Crisanto Marquez, okay, sir. amo na sa Poltiro sa Banwa. Sa iya ko nakuha ang impormasyon nga may ipagalubong at taga-Talutog, nagalin sa Corazon Locsin Regional Hospital. Santo sa impormasyon, atong napatay, binmitingan na nila kung nakagina, nga direkta nga may clearance sa DOH, diri sa Bacolod, pakadto Murcia, nga direct ilubong sa patio sa Murcia. Okay, so ano subong ang concern nyo, sir? Tikigin lubong diri. Anong ginakulbaan ninyo diri? Ang concern na namon, sir, kiti tungod nga una bis lapit sa amon ng patio, kag ang wala gani siguro isa ka kilometro ang layo bala sa distansya sa tabangan sa eskwelahan diri provincial highway. Ang amon concern ang security kung sa diin bala ngati wala ta na bala na atong napatay ano gid bala ang cause of death nga matudtuod. Sunod sa Murcia Health Unit ng swab test wala pa ka sa kagwa. Pero tinapatay na ang tao. Kaga mostly ang yaga ni pamilya naka-quarantine subong. So you mean, sir, ang inyong concern kay ginlubong? Yes, ginlubong siya. And your pananaw nyo dapat other means, wala siya ginlubong, ano man? Dito ni kung ang protocol ng DOH ko na muna, di ba? Klaro man akong isa sa balita nga dapat kung may mga suspected siya nga mga symptoms siyempre pneumonia is one of the symptoms ng COVID. Titani kung ang protocol nila nga titani kung pwede i-cremate tani Okay muna. Meron kita ka mga do problema nga do lapses okay na sa ila. Ano man nakakompleto man sila PPE, ano ni. Naka-full-gear tuod ang kailayo kami mo kitahon lang man dari lang sa may diri na yung sige natin dugan ta sa punta lang man.
Pero ti naka-full jersey sila, pero ti wala kakabalo kung anong nakakatabo sa sulod. Pero santo sa damo. kilala ko sa isa ka pultiro, na taga dito sa sulod sang patio ang nangamot sa paglubong. Damo man nag-upod? Damo may nag-upod ko na sir, susunod dito. Suno sa dito nga na batian namon, 4 ka ang katawo ang nagbulig. Ang 4 ni naka-PPE ni sila, may mga ano ni sila. Naka-PPE man sila, pero sa hapon na may nagwa pag isa kay suno sa taga dito 5 sila ang nakano nga may isa kuno nga nagabike nga nagsulod ng Blagolpiao ti wala na naka-PPE siguro. So ara da gilobong, ara na da subong, wala man sila other pag gin advice sa inyo kuno nimo ano la, ara lang gid sa Japon. Oh, wala pero ang atong mga kay nagsaka kami to kagina ray diri dulugan kami ni Vice Mayor Johnny Riosura kaging klaro man sa amon nga suno sa impormasyon nga nag-gather niya atong napatay ti nang may clearance mo to sa doktor sang Banwa nga ilubong direkta. So anong ayo na supong sa gobyerno? Anong pinaka concern mo? Wala tani concern kay para tani mga atong mga nagbulig sa paglubong. Kung pwede quarantine na lang to kay hindi taman na mabalan kag mapaktan mo. What if karon kun magabot ang swab test kag positive? Okay. Let's say amo nang concern mo. Okay. Ang isa naman action Brian sa pagidre. Ma'am, ang gabi, ano ka name ta ma'am? Amo man nagyapon ang concern namon kay tani kay wala ko nagabot ang swab test either nagin cremate. That's the safest way. Di ba? Kaya mo nang protocol sang kuan mo, way kakabalo kun ano na. Hindi ka man kapiho nga ina siya nga gin-sealed gid na mayo siling sang doktor, siling sang babaw based sa health. Ginsealed na mayo, ginbutang sa lungon, ginsealed pagid. De, paano siya nakabalo? Ato to siya, how? Nga na-sealed ato? Is he present? Oo. Kaya amo na dang amon nga concern, daw hindi kami piho, subong sang amon kan. Kay, di ba paghambal ni Rino nga ti, virus na yung kontrata, virus mo, hindi na siya makita. So, and the best way to tani, gin-cremate. Action Brian? Ining ganang interview mga bayo di same ni sang lalaki man to action day action dyan ano? Di same la concern action Brian. Okay, pag abi ko gani depensa siya. Sige, go ahead action dyan, go ahead. Oo. So meaning ma'am, ang imo pinaka concern gid is tani wala nila gilubong dira. Oo, tani ginpangitaan nila. Tangay nga lulubngan. Kaya way pa man gani sila kabalo kun wala pa sang swab test. Way man sila nag-cremate. So tidrila nila ginpan. Siyempre mapanik ang tanan di nga tawo. Oo. Ikadua kong pamangkot, ining public cemetery ini may mga cases pati general community quarantine gamo. May mga cases na may kadto padaga bisita sila nga mga ano. Siyempre, ang ginamag pa may general public na may nagasindi dira. Na may mga minatay na da sila. So every time, any day, any time may ara na da may nagasindi. So, oo. Amo na dang concern. Amo ginadang concern diyan namon subong. Oo. Ang inadiring area, kung pwede, makakuha ni tani, bot anong pagi, hindi kami kabalo, kung ano sila mag-clean sang amon diring area. Tama sinuan tani? Oo, sinuan. Para mas-secure man kamo, no? Para mas-secure man kami, we have a security for ourselves. Oo. Sa bilog diring mga kwanta, mga katawhan. May naka-coordinate naman diring, may naka-adto na din. Ang nagkadto kami sa Murcia, ang hambal ng doktor, hatag sa assurance, nga wala problema. Amo lang na hambal sa doktor. No kami still we are concerned sang amon security. Wala kami nagkuhan nga kunano da. Kaya wala hindi pa sa presence sang dito mo. Mag-inseal kid. What if di nga nag-seal to may ara na siya nga virus? Kagan-seal dya to. Still, it's just the same. May magwa ni Japan ang virus. Okay. So, ang pinaka-concern nila action Bray, kay there is a lalapit. Now, although it is public cemetery, dirigin na lubong, ining napatay. Bakod sa sakit nga pneumonia, munang initial na ring information. So, kung ano man, anong pinaka-gusto nyo ma'am? Kwaon ang bangkay doon? Transfer sa ilalain? Kwaon or i-cremate? Or anong gusto nyo matabo? Ang amo na lang, ang naglubong na lang, kung pwede, i-quarantine siya. Kag may isa to kuno kabata, ho, nga nagupod to lubong. Oo, nagsulod lang. Nagsulod lang, sige pagwa.
Pero daw wala na nabalaan ko nanong nang natabo. So why ito siya ginpasulod sa ilada nga kwan. Uy. Kung di isa subong. Di na siya subong dahil. Nakapuli na to. Nakapuli nila. Ay, naman ang sitwasyon. Di ba puli nila sa balay? Ang nagbulig lubong? Sus. Ang hanap pa puli nila. Okay. Kiba puli nila yan. Wala nila. Ano itong bata kayo na pagso? Nakapiping or wala? Ang isa na kuno wala na iya. Kaya daw na ano lang na kuno. Daw na. Nakadto lang po. Nakadto. Daw na. Basta. Daw na ningad-tingad. Wala kung Tingad. baga. Kabalo ka naman. Ano ang ginaproblema nyo? Gali kay Basyo ang lagulagaw. Oo. Amo na ang kadelikado. Bala subong. Ito wala pa ito yung na-proven ha. Wala pa na-proven nga positive. Oo. Wala. Oh, ganit. Tama na ganit sila namon. Let's hope and pray it's negative. Ano na namon ginakon? Okay. Action dyan. Yes, Action Bray. I'm sorry kay na na-miss ko gid na. May upang paglubong sila, may upod nga mga personnel from Morsha Health Center mismo. Ma'am, ining paglubong nila kay na nakita nyo may pod sila from municipal health officers, abi o mga doctors and nurses. Oo. Mayara. Pero, nag-upod sila sa sulod o wala? Nagupod sila rin. Wala na kami kagita kay dire lang kami sa highway mo. Okay, pero may nag-respond dito. Oo, may nag-respond. In the presence ng MHO. Okay. Nakatod din natin Action Bray, no? Kay mangon si Hota subong sa Morsha kung anong niya pwede mahimo tas ni ano. Kadelikado na action dyan. Go ahead, action dyan. Oo, kay tiarity sila sa gwa. Amo na ila pinaka-common concerns gidere. Kay kabalo ka tilapit din man lang di ang patso man sa ila. Although timabato na ko na public cemetery sa ngadaan, hindi mo mabitar subong nga general community quarantine ka mo no. May mga gina-allowed nga makagwa Action Bray. And asigla kon magkatoto ka magtulusindi sa patso. Sakto na, I'm sorry, action dyan nga ginaagaw ta ka. Kabalo ka diri sa Bacolod, may mga probable man na ganing gina-lockdown, gilayon ang ila sining street mo, ila sining purok, ti na pang public cemetery na dadla may gisinulod dati kung why to make kabalo karon like for example tonight nga report ka wise layak bati nga mo nagaling sitwasyon da buwas makadto da sila. Tinong protocol da sa action dyan dapat isaraan na for the meantime, ano? Amo na ang usually ginasugal like sa atons Bacolod dara amo ginasakto ng Balmocson Guy. Temporary ginalock nila na-lockdown nilang area dari wala no. Free di sila. Kung anong gios nilang Sumbray kay GCQ sila. No so mo ding sitwasyon karon nga gabi ginawa mga tao. Ito mo nang concern pag-abot diri sa aksyon radyo mo na nang ilagin palabot so nga kakulba. So meaning sinima tanin open na ginaksyon dyan da why dasang baral, why isang notices abi ano nga sitwasyon? Wala, no? Open ang public cemetery. Na ano man ang sitwasyon man? So actually, sang wala niya ang kaso sining hapon, wala na nabitaw ya. Nga nagagwa. Wala na niya. Subong lang gid kay Subong lang gid tungod sinangin alarm kami sang ginlubong. Amo na ta. Bangod sinagali man nagaginuwa nila kay tikulbaan ka mo. So kung kayo na lang kamo ma'am. Ang GCQ kami ya. Wala na diya tawag yapon niya sa dire. Kung sila nakulbaan ni sila action dyan Oo, kulbaan na sila. And then, dito daan sa may public cemetery. Gali, wala man to, gali naka-restrict nga. Hindi ko pwede kasuludanay. Kaya may gilubong dari. Amo something like that, ma'am. Yes. That's why nag-mention ko nga dapat subong ginlock na nadaanay. Kung amo gimana yung istorya, dapat gin-close na, no? Ano, ma'am? Amo nang ginambal niya. I-lock lang nga na yung kwan. Oo. Hindi pa ginmanta sigurado ano pero advance mga precautions action diyan ano basi makadto lapit mamala actually yung patio sunado ko da kay galabay ta da permi lapit mo siya na action diyan mo basi makaswing kato kadali action diyan ma-commercial ko for a while tutukan tani anay kay para ni sa benepisyo da sa Morsyanon kag kita man no diri sa Bacolod lapit ni sa aton. Yes, sa Sambay, diretso na ton dikto ang Municipal Health Office o cyber ang Morsha PNP, nakakontak lang kita Police Major Robert De Hucos sa PNP Action Bray. So this, pero wala pa sa response in so far. Diri sa aton nga, kay na nag-report kita, wala na nato napaday na niya pagtawag sa Action Bray. So hopefully makonsa na to sa statement or other anong plan of action posible mo on sa mga kapolisan. Although, di ba lang na to general community quarantine. Ma'am, ang gabi, thank you again. You're very much welcome. Ano kanina yun natin, ma'am? Ida Hinko. Ma'am, Ida Hinko. Pero ano mo edad, ma'am? 64. Ano din yung purok kayo yun, ma'am? Provincial Highway. Provincial Highway. Barangay. No, ma'am? Oo. Barangay ano pa na din, ma'am? Barangay Blumentritt. Blumentritt. Purok Provincial Highway, Barangay Blumentritt. Nang dating tumeng gabi, agsambay na ba din natin live mismo sa area sang Banwa sang Morsha. Balik natin ka for the development ni angot sining atong develop agsambay. Kadto ka to sa Municipal Health Center. Adjust lang action dyan na kay basta nang ginupod man to slabla.
Okay, nagupod din sila action ba? Ti distansya ka lang dala ka da stick anay sang imong kuan. Ato niya panigurado niya way tiya naga-discriminate sila. Ako gana prangka ko istorya way tiya way ni discrimination ang hambal ko sa imo. Adjust ka gidaya kay kabuhi yan natala nataya tadi. Gani, no? And also, ba ng pinakulutiring update report, area diri sa Barangay Blumentritt, sa sunod naman sa Murcia. Ang paglibot sa Bacolod-Action, John Diaz, una sa Action sa Bacolod-Action Radio. Action firing line. Okay, ay na naman nga sitwasyon ni sa Murcia man, pero way pati hindi pa ni sigurado ha. O galing kiti, the way maghambal ang pumuloyo dito, do may nakitaan sila nga ano bing purpose na nga magsinulod kamo to. May mga PPS, kamo ya, kompleto, kamo sa hinganiban, meaning nagapatimaan nga inang ginlubong nyo, basi pa lang. Action firing line. So kung basi pa lang, ini siya magpositive abi, no? Di dapat subong may mga baral na kamuda or ano nga sitwasyon, ang protocol ganyan sa aton sining DOH action hands, hindi pagilubong ng lawas, kundi abo. Action firing line. Tama man aksyonan, gina-cremate na iya sa protocol sa interagency task force, no? Nga dapat hindi pwede ilubong na siya nga lawas gid, dapat ginabo na siya kon ginasuspitsuhan gid man siya nga ini may balatian nga coronavirus abi. Action firing line. Pero hindi pa na sure ha na mention to kina actually sang babae ang barangay di ko na pagsuliton Banwasang Murcia, no? May barangay to aksyonan gin mention niya kay na, no? Dito na pagsuliton na. Pero kung naga-monitor giman kamo subong ma'am, libre kamo nga makatawag diri sa aton sa 0938-225-5017 or 434-3861. 434-3861 ang pamilya sining ginlubong da kay na kay gusto na mo ni klaruhon kung ano giblang balatian ni sang napatay ni, anong ginhambal sang doktor sa inyo, anong advice sa inyo. Kay maluoy man kita, labi na gid kamo manda. Action firing line. Tiambal gani kaginato sang gin-interview action dyan gin quarantine ako ng family sang napatay nga ini. So meaning may nakita ay probable ini siya. So dapat ang cemetery yung ginlob nga na da may mga lockdown may ara sang prevention anay temprano pa da. Action firing line. Last 8:07 pagbalik ko karon abi check naton basing patrol makakuha sang information tudugang. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:16. CL7-7 mga ka-aksyon. Amaning dako bulig sa aton sini Galingon sa mga kabataan dira, may edad man o kon may senior citizen na mag CL7-7. Iniya, imnon mo ni, bisan din ka makadto, pwede mo ni balon-balonon, butang mo ni sa bag mo, may pamahaw, may panyaga, o kung wala man, pwede mo ni yarukon ang CL7-7. Kag maghalong sa peke nga CL7-7, kung gusto nyo makabakal sang husto gid iya, hindi ka mo madisgrasya sa mga peke subong nga ginabaligya, dapat magpadulong gid kamo sa butika. Kay ang original nga CL7-7 wala ginalibod. May tatak gid ini nga 375 ml. Sa iya sini nga suludlan gid mismo. Kagay na nga 375 ml amo ginakadako yang botilya. Ang fake naman niya nga CL7-7, ang tatak ya Action an 375 ml, pero ang suludlan niya ya 500 ml. So dira palandaan na intuan na kamo. So dapat magbakal sang original nga CL7-7. Ano ang palatandaan pagid? May palatandaan siya nga dapat green ang iya sini nga takop sang CL7-7 mga ka-action. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Mayang gabi lang kay Dennis Roma, nag-monitor man si Sir, ano ning pangalan niya sang listener ginaton, Anthony Jones Havilio Siblano. Salamat sa pag-monitor and aksyonan ba si Aran available lang aton patroliwat. Sige, check abi. Balikan tato kay seryoso ning sa banwasang Murcia ho. Oh, seryoso ning problema na sumuho sa mga tao. Si Raquel Buates naga-monitor man, shout out lang kuno sa Chongko family sa Mansilingan. Follow up lang kami dinatuman gakadula. Sherwin Montelibano, buligi ko diri sir, ari lang kami sa likod sang Willrose building. Nano ka sir? Fred Ninia naga-monitor man sa airport. Si George Ayasneg, no? Action Brian watching from Qatar. Tani, wala pa. Si Sir Pico, action na. Tani, ang mga family sang OFW may cash assistance man kay diri no work, no pay man sila. Ahay. Si, Francisca Puso Madirazo, naga-monitor man. Abe Smart Tadio Salcedo, si Bochi Sison. Good evening, Action Brian. Ga-monitor kami adlaw. Si Ma'am Inday Sabrina sa imo. Salamat. Si Wesley Borda naman niya. Sir, good PM. Pwede makapamangkot kay man kung san o manghatag sang 4-piece. Okay. Actually, ang 4-piece na every month nagasulod na siya sa pag-inchindi. Kulang mo. Sige. Si Jose Alan Braza naga-monitor man sa Cinema Tinion. Online sa Firing Line. Naligid lang kay diri sa Bacolod, subong ho daw dako man concern di sa aton nga PNP sa mga utod naton nga nagapaninguha gid lang nga magwa sa ila sinipuloyan bisan nga ginadilian sila kiti ari pa kita gyapon sa ECQ. Police naton may mga adjustment na sa pagbutang sa ila sini nga mga check-up points sa aton nga linya si Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Sir, mayong gabi dira sa imo. Action Brian, mayong gabi sa aton mga pinalangga nga mga listeners sa kutob sang malaputan sa aton nga pag-broadcast sa sining gabi.
on behalf sang aton City Director, Police Colonel, Attorney Henry Biñas, mayong gabi gid sa aton tanan. Yes, sir. Pasensya si disturbo, pero sir, may ara kamo mga adjustments subong sa mga check-up points sa Bacolod. Anong pinaka-purpose ni sir? Yes, Action Brian. Ang aton nga adjustment, especially sa aton nga mga inner border control, ang total sinitanan sang aton nga inner border control, 20 city kabilog ni siya Action Brian, no? May 7 pakit kitaya ka outer border control. So ang natabo sini sa mga padayon lang nga mga inspection sang aton nga city director, nakita niya nga may mga alagyan nga pwede maagyan, pwede malutsan sang mga aton mga kauturan diri sa syudad maski hindi sila maglabay sa mga border control. I see. So makalikaw sila sa mga check-up or checkpoints na ginapatigayon naton. Amo na nga may mga adjustment kita nga ginobra kay kon may damo lang katani kita nga mga pulis diri sa Bacolod City Police Office mahimo siguro Action Brian hindi lang ini 20 city ka inner border control basin nakalabot pa kita 30. I see. Hindi manigar Action Brian lapad gin man abi aton nga syudad. Ang aton mga alagyan diri galusot-lusot man lang mong amo na nga ginpaidog sa aton CD sa mga strategic area nga wala gid bala pidilutsan maagi ka gid Action Brian. Okay. Ini nga mga lugar sir, so far may ara na kamo sir kundi kibot sila ara na no. So may nagkaladak pa na gin mo sir nga nagaginawa nga hindi sila dapat pwede pakagwa sa ila sini ginauyatan bi nga mga QPAS dira o kun ano pa nga bagay. Yes, Action Brian. May ara kita ginapabalik. Not necessarily nga ginadakop naton kay ang aton diri ginalimitahan movement sang tao at mas as possible gani hindi kita gusto may ma-apprehend kita kay we don't know. Sino ay takabalo kung ay namadakpan naton dira infected, symptomatic or asymptomatic. Hindi kita gusto ang natabo dito sa Cebu City, matabo man diri sa aton sa syudad sa Bacolod kay anon tama na Action Brian ang damo-damo naton nga accomplishment kung tanan kita infected COVID. Sakto gina sir. So amo na nga tinatagaan tagid sila sang mga choices. Ginapapili naton ining nagaguluwa nga wala sa ad-even scheme. Ining ilaplaka wala gasanto sa ilang mga quarantine pass. Halimbawa ang imo yang katapusan sa imo yang home quarantine pass uno nagwa ka sang Martes papilion ka namon dakpon ka Thailand ka kasuon magbalik. So wala man sa nagapakatig sinada Action Brian luwas nang gid inaiya sa marespondihan naton blay nang may mga ara dira ga pangawat mag-inom. Yes. Kay lain na gid man na abi ang sistema kun ang utod nato nakainom na wala na sakto nga pamensaro na pero mostly cooperative gid man sa total nga nadakpan naton sa diri sa aton sa syudad pag start sang GCQ until subong sa aton nga extended ECQ may ara kita estimated nga 2,200 plus na and still counting na siya Action Brian wala sang adlaw nga wala kita may madakpan kun ECQ ang pagambalan diri sa aton sa syudad Action Brian. So nagligad tong adlaw sir nasunaran ko do nagdamo gid mga salakyan so ato may connection na to nga wala pa bina-adjust ang aton sa mga check-up points ng iban nagalusot-lusot gid lang sa posible lutsan ang moto nagdamo ang mga private kag mga tricycle man nga mga salakyan na sir. Yes, tsakto ka diri Action Brian hindi manigar labi na gid diri sa syudad damo na gid man abi syudad ning mga may mga salakyan diri sa aton sa Bacolod. Luwas pa diri Action Brian nga damo man tagaan sa mga provincial car pass. Correct na. Kada Lunes gina-expectar ginatan Action Brian labi na gid ini may mga importante nga mga bank transactions. Mga check-up, hindi magnubo abi sa kada adlaw labi ng dialysis patients naton kung tingubon ta siguro way ganubo sa sin ang adlaw mo sa nagasinulod sa Bacolod. Yes. Dialysis pa lang ina. So how much more ang nabakal sa mga maintenance dira gapa check-up hindi manigar ari man ng sentro gin man abi ang Bacolod naton so hindi taman sila pwede mapunggan base sa mandato sang aton nga chairman kay Vice Mayor Elced kabahin sila sang ginahambal naton nga basic essential basta nagasunod sila sa aton patakaran diri sa ad-even scheme naton
Kag dapat may mga ara sila dira mga resita, may kaigo nga mga dokumento prior sila makasulod sa Bacolod. Kaya pasensya kita nga ginaistriktuhan naton kay hindi kita diri GCQ. Yes. GCQ man kita gihapon hasta pa kita diri sa Mayo 15 Action Brian. Ang ginakulbaan ko kay DILG National bala nakabaton sa mga reports bala sir sa mga GCQ nga daw pinasaway ng mga tao sa ila daw gina-recommend nga ibalik sa ECQ. Ti ECQ kita dire di ba sa ibla mag padayon pag inibla after May 15 blahaw. Ti medyo kapoy-kapoy na ang sitwasyon na Sir Pico sir. Bangod sa mga salawayon nga ini. Abi mo Action Brian, ining nagapasaway naton nga mga kauturan. Ining gusto ya ma-extend ang ECQ bangod sangsap. Amo naging ma-actually ang rason kay samtang ECQ kita. Siyempre may SAP. Every 15 days kada bulan may padayon niya nga sustento gikan sa gobyerno. But in fairness naman sa mga taxpayer naton sa nagatrabaho naton nga kauturan, of course to include us. Gusto na gid man kita magbalik sa normal but wala kita kontrol sa subong yang sitwasyon Action Brian kay pa naton madeterminar ang COVID-19 sa subong wala pa abi niya sang bulong, wala pa kita vaccine. Kag ang aton nga LGU maski aton nga mga panguluhan di man gusto mag-compromise, kita gusto makompromiso magtumar sa dakong risgo kay ti una bes konsumipa magsaka ang aton nga kaso. Ang number 1 yun basulon ti siyempre diri sa aton ang aton nga mayor, ang aton nga LGU, aton nga presidente. So dapat mangin careful kita, dapat maghalong kita sa aton ng mga decision making ni Action Brian. Okay. So ining mention naton nga mga adjustments nga ini din gini nga mga particular places gini mga check-up points gini sir. Gin dogin liwat nyo gid kag may mga bag-o ka mga schema gin patigayon na sir. Actually, ini nga mga ginliwat naton ang dira sa Villamonte. Ang dira sa Villamonte, ginmove ina dira na sa may Helbicha, nga subdivision. Then dira, impon na kami alagyan ina dira. May laktura na kaysa lang ko maglabay dira. Damo galinabay dira nga salagyan nga nunid nga mag-agi sa border control. Then dira sa may Burgos, Hilado, pang-adjustment dira. Then dira sa may Takuling, kay sang nagligan niya si Mana, dira ina sa may Bangga, Bamsi. So sa subong gid idog na ina dira sa main highway sa intersection gid nga tanang gid masakop nagagawa sulod especially nagapasor bala kay mostly dira ang ginaagyan nga mga salakyan. So amo ina ang tatlo nga ginpang idog sa aton City Directory Action Brian. I see. Sir sa inyo nga kwan na record anong mas masalawayon ang naga-single motorsiklo o kon mga private cars? Ang una best dira ang aton masamig gidya ang sasalakyan Action Brian. Kahuluya no? Kay kay ang salakyan abi mo kahapos naman mabutangan sang kun ano itapik nila day. Amo na nasudaran ko sir. Iti ang sa motor ya wala nakawala kung istrikto ang tagin motor hapos lang man na mapakita gina sang papilis. Yes. May ara sa lakyan iba na actually Action Brian may nakita na dakpan kita dira actually nang ginawarningan na naton. Gabutang pa yung mga food pass kung ano lang sunod-sunod man nilang may mga IETF nga mga sticker pero sad to say ang iban kakaladakpan ginapabalik naton nga ang kung pwede pa nga pindi naton pailan kaso but again sa nahambal ko na di kita mag ang risgo lang nga dako kabudlay sa subong nga panyempo mayo tani kun wala COVID-19 kanami na gid ini sila pang prisuhon sa aton nga mga prisuhan dira. But again inatagaan taman sila sang tawag mga choices ginapapili taman sila gatag man kita konsiderasyon Action Brian. Di buinas pag gini sila kay mga consideration pang PNP naton pero prangkang istorya kadamo kita sa nabutang sa mga windshield bla mga do not delay food deliveries muna may ato man tong essential bla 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 pagbukas kuno ang unod isda abi da muna may ano nga sitwasyon ni man. Yes, mga palusot nila Action Brian pero ina nga mga palusot ginakasubo ko sa adlaw nga Domingo, hindi ka mo kasulod. Kay we will not honor any pass during Sunday maski frontliners naton nga hindi duty, hindi ka kasunod sa Sunday. I see. Muna ginhambal ko nga kisa galawi gani Action Brian nga pangayo kita pasensya pero muna ang iba naton na kauturan dira abi gusto magpalusot amon ang isa gina check dira kay iban dira nila nga mga certification ilang mga quarantine pass dira way nagasanto na sa ilang mga plaka. So we are very particular about that. Kag gusto gid sa aton si territory mangin stricto kita kay hindi kita ya part sang
GCQ sa province of Yes. Negros Occidental, Action Brian. Kag dapat gid lang ano kay may ginapatuman nato ning stricto ini, may ginaaway ta iyang hindi naton makita niyang balatian, so ti mapahapos-hapos kita hindi gid pwede. I don't know sir kung nakakita ka sa social media. In fact, na-report diri sa Action Radio namon dito sa Luzon ganiya ang ginkargahan sa mga ilimnon lungon mo. Ginsulod sa lungon, ginkarga sa auto po ni Brebla. Yes, Action Brian, diri sa aton sa Region 6, ambulansya. Tanan lang gid gaya Action Brian yung mga plusot balo ka naman Pinoy malusot gidya mong bisan anong kabulay malutson gidya kun ilimnon paghahambalan. Naging kabahay na bisang aton nga kultura inom-inom. Yes. But sa subong tani nga may ari kita krisis, may pandemic kita nga COVID-19. Gamay lang man tani nga sakripisyo kay ti naumpisahan ta na eh. Yes, Kumbaga nabasa na ta Action Brian, maligo na lang ta tuto tani ining aton lang pagsimpatiya kooperasyon niya sa aton gobyerno. Kay doon nagagawa pa subong ya Action Brian nga kami ang COVID nangin virus na yang aton mga border control dira. Nang singko mas manami siguro para maging stricto na gid ining nagpositive bala Action Brian kasi langas-langas man lang. Ining positive siguro sa COVID-19 bantayon sa border tan-awon ta kung may maglabay pa na dira ya Action Brian. Sige, until May 15 pa kita sir aton sini ECQ ang imo panugyan again sa Bacolod non kag outside Bacolod nga sulod diri sa ato labi na gid may mga rasang provincial car passer. Go ahead sir. Yes, una best, madamo salamat Action Brian. Gusto ko lang klaruhon nga even though nga bilog nga probinsya ng GCQ but hindi kita ya kabahin, hindi parte ya ang Bacolod being highly urbanized city, being the lone district of Bacolod. Hindi kita kabahin sang GCQ dira. Kag hoping nga maintindihan ninyo ang mga nagalusot lang diri sa aton ining may mga provincial car pass. Kag kun ara sa mga border control naton, preparahan ang mga nagakaigo nga mga dokumento kung magasulod kita diri sa sudad sa Bacolod, kung mga emerhensya mas mayo mas aga sila. Hindi malikawan malaba gid ang pila. Kag sa Domingo, hindi na kita mamilit dira nga magsulod kay we will not honor any pass maski provincial car pass unless otherwise pasyenteng imo dala. 24 oras naman Action Brian sa Domingo ang atong ginhaayo dira. Labi na gid ina bala may mga namatyan. You have still one day, Sabado para ba sa schedule. Kay ako sa tutuod lang, although nga hindi taman makontrol ang sitwasyon, kada ko actually mabulig sang 24 oras na total lockdown niya sa Bacolod kung ginakopera niya sang tanan niya Action Brian. Lastly sir, daw nagtulotawhay ang mga nagkaladakpan sa sugal nga mga SAP beneficiaries kag Go for Peace? Yes, Action Brian. Kay damo na biga binasulay na sila. Actually wala nang kalabot dira sa aton nya police station na Brother po mostly may mga reports kita nga nabalaan nga may naglinaway na bangod sang pag-abusar sang SAP kag ining purpose kay kadako sang tsansa nga base ini reviewhon kag base kwaon iniya sa mga hindi entitled sa mga SAP kag aton nga mga purpose beneficiaries. But hoping padayon gyapon kita nga magakampanya sa illegal gambling as part sang ECQ nga ginapatigayon diri sa sudad sa Bacolod. Sige, with that Sir Pico, sir, madamo nga salamat sa mga time tonight. Maayong gabi kag mabuhay ka sir. God bless. Yes, God bless po Action Brian, mabuhay po kayo. Action Firing Line. Okay, ako mo ng kapulisan ta subong na ginalita-lita lang sa mga utod ta nga mga TV, mga tiga-bagol. Action Firing Line. Mas ginhawa man nila ka mga ngita ideya kung nila pang plastar ang ila sila mga check-up points para magkaladakpan ining iban. Kauluya no, ang masami ko no ginasaway nila papauli ko no, ang mga pribado pa nga mga salakyan. Ay, ang mga private cars naton ka mga tag-iyada, mga kapalmoks man. Doon nagbinulos kita ya pasaway sa mga public vehicle action hands, no? Ako may personal ko nga salakyan pero duwag ko ka pasaway. Layo pa lang inataya ko na ako niyang quarantine pass kag ko na nga papilis ko kay syempre dapat ma-obey ka gini sa ila ya. Action Firing Line. Ang ibanda ko na do ka pakabal man kamo ini may mga salakyan nga pribado ay nano nga sitwasyon ni. Di ka mo exempted bla kay virus bla. Action Firing Line. Di ta magpaulaw-ulaw sa mga ultimo nga mga utod naton kay sila gani kapati. Tapos kita ya kay bango di salakyan kita ya gainaw-inaw daw magpatisoy lang tada pirmi daw dalon ta lang sa istorya ang pulis ta.
Malusot-lusot pata sa mga lagyan nga di magkaladakpan ay hindi maayad din na. Alas 8:34. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Okay, na-try naman nga makontak si Nimetenio ng alkalde sang Morsya. Concerned kita sa sitwasyon sa Morsya, no? Sininga gabiting mga taga Blumentritt, Morsya to, nearby sang ila sininga public cemetery. Kulbaan sila bangod sa may ginlubong sininga hapon, allegedly, ngati napatay ini diri sa Corazon, Locsin, Montelebano Memorial Regional Hospital. Pero mga alas 4 aksyonan gindala didto, no? Ginrikta lubong. Kagin swab test manigani kiti inablang base may connection sining COVID-19. Tikulbaan mga tawo to, so mga gabi to na ginuwa to sila kag nagpalapit, wala sa patio, medyo layo man lang, pero kulbaan sila eh. Action Firing Line. Sige lang, may mga updates, may bing patrol karon dugay mga commercial ko for a while, pabalik naton tungwan ta balik ang patrol. Nagakontak makabi kay Mayor Rojas ang Morsya, medyo hindi man malabot action ano. Basta ka monitor si Mayor or any relative ni Mayor Abi, immediate family, ma'am sir, basta pwede kami kapakigangot si Mayor di samon sa Action Radio kaya nag-monitor sa buong pumuloyo to nang ipitikang himoon tada butangan tabulo kudal-kudal to butangan tira to anay sira ang ini nga patyo nga ini kay ti menalubong da nga ti probable ini siya. Di nato pagulaton da nga may sinulo da boss nga adlaw magsindi kandila pagkatapos mapauli nila to may dalanas lang nga kulba bangod sining mabaton ng information. Action Firing Line. Yan bal sa patrol to kuno way gid kuno notice sa gwato nga diri di ka man magsulod anay muna duway lang daw ka normal sa sitwasyon di ta magsalig budlay ni. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sining nga pagpangalagad, life extension, vitamin D3 mga ka-aksyon, pampabakod sang aton sining nga immune system, no? Subong panahon sining coronavirus kag nanari-sari nga mga balatian, dapat may pampabakod ikaw sa imo sining nga immune system. Action Firing Line. Isa pa sa gina-endorso naton sa inyo sa idalom sang Life Extension Philippines sa muning Life Extension Coffee Mix naman niya, no? Ining pinakaunang kape nga mayroon sang vitamin D3, no? Sa din kita nga Pinoy, mahiligon kita maginom sang kape, tikon mga pinagin malanta kada pagbugtaw kada aga, diri na kita nga may makuha kita nga benepisyo, no? Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Pangitaan nyo lang sa mga butika. Magbakal ka mo, dapat pangitaon nyo gin may tatak nga LEK original, ina may mga PK man nga Life Extension. Action Firing Line. And pwede ka bisita sa ila sining klinika dira sa may area sang GA Esteban Building, Lacson Street. So unahan diring Burgos, Lacson Street mga kaksyon para sa inyo sining kahapusan sang pagbakal sang Life Extension. Libre pa ng consultation sa mga medical doctors. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Okay, basi mabalikan tang patrol action an, try ko na ng mga updates dito. Although nga na may kabudlayan sa action John Diaz dito nga area. Sige lang, base no mga panibag-o dito, anong sitwasyon, balikan ta tong area. Nagbutang to bala ko galingon nga kudal-kudal ang pumuluyo, anong sitwasyon? Okay, sa barangay Kabog ganay ko no, isikyo kita, pero may nagabasket ko no diya sa may, ano nga village ni man, Rilotane, may basketbulan da. O, bawal pang basket, subok. Sige. Ang aton sa mga talamiyawon ng iban, itamyawon ta abi. Daligi lang. Ara section Jan. Action Jan, kumusta? Action Brian, nagpakita kita sa may Municipal Health Office ng Banuasang Murcia. Ang information is in this lakatag as of this time. Kay wala Action Brian ang ilang officer in charge sa subong nga gabi. Gin-refer kita sa may municipal police station sa Banuasang Murcia, and nagpakigangot kita, no, nagpamangkot kita sa may mga kapulisan dito karon ni gabi with under the supervision man ni Police Major Robert De Hucos, and ang ilang pagpatagaksyon bray nabaton nila ang report sinina mga gulugabi na, and that is why nga nagaulat sila sa mando gikan sa Interagency Task Force sang Banuasang Murcia nga ginaprobuan of course ni Mayor Jerry Rojas Action Bray, kay para may baluan nila kung anong assistance ang posibleng mahatag abi sa mga kapulisan agad nga ma-maintain ng security kinaintindihan man nilang sitwasyon Action Bray, kay ang ipanumdom subong sa mga pumuloy dira ginapalabot man aton nga ka problema kakakangawa sila. So ang ila mahimo sinidere nag-coordinate sila subong sa IATF anytime basi pakatuan man to nila police action by ang area, kay wala gito abi trangka or ano to sarado abi or notice na may gilobong dira or ano pagit iban man. So gawla talat subong ang police no for further pagit action by advisory or recommendation kag pagpalis ang bulig abi sang munisipyo mismo sa mga kapulisan agud nga makahulag man sila kay hindi man kuno pwede action by nga sila lang magkadto dito kay health concern, no? Kung related sa health concern, ang IATF dito nagsumbray ang makatag sila dito. Ang atong officer in charge ang Municipal Health Center, pwede ka provide ang mga tao da sang number man lang? Ay man sila sumbray personal number sining health officer. na sobra na ni aton nga mga alibay. Upod ka mo sa trabaho na personal number, why gid? Gani, amo na gani, ti ama ko, di tama ka mo pilit, sir. Kasi balikan lang ka mo namon. Sobra naman na. Health concern ni istoryahan, tadiyaw numero sang officer in charge, so hindi ka mo ka-provide gusto lang may matabo das Murciada kung tuod gin mga may problema itong nalubong da. Ubdanay ka mo, pwede ka pangayuay number na magnubya, magkabit sa iban, kuha nyo pa number, inang upo nyo sa trabaho da, officer in charge, so why ka mo iya sang number? What if karon kung may kananglan ka mo to, din ka mo makadto mo sa balay na to kung din to gistarang inyo officer in charge. Pag hinugay ka mo na gani, pakuan-kuwa na. Gana, sobra ito mo ni mo unamon gani, bago kami nagdulog, pakatos may patso, mabalik na mo kami ito na dugay-dugay sa may babaw, basib na pagbalik na mo na na to sao. Di ta pala magpatama, kay may number ka gani isang wardyano da, bisan sino na lang kung makilala mo, kayuan mo number para may contacts ka, may tawgan ka in case nga need mo black action dyan. Pagkatapos, officer in charge mo, para sa aton dibig karon,
ang aton si News Director de Action Rex Kantong. Ti, why ko yung number sa iya, News Director ko na. Kung may kinanglan ko na karon, ano ko makadto ko tos balaya anay, kay why ko number ya. Amo. Kay posible naman na, sobra naman ang mga alibay sa inyo da. Action firing line. Oh, kabalo na kita subong ang dimension sa kabuhi ta, tanan ta may mga cellphone eh. Magluwas lang sa mga kabataan nga di pagid pwede. Ti boss mo kay mo number. Gani. Diyan action bray, ang amon tingoan gi karon bas pagbalik na mamihara na sila. No, sa contact number anything dira nga pwede naman mo kan sa statement dito mismo sa area. Sa kulang taon naton, pwede man to ka strict sang ila policy man dira action bray. No, wala lagi kita na nagsulod na sa may health office or center nila. Kay medyo damo-damo ka pa prosesong agyan antes ka dito makasulod kid mismo sa area. Pero may mga person man sa gwa, hindi din iban may posible may mga ginkantuan action bray no. Okay. Pero ito muna ang mga pumuli dito pag bati nila nag-entertain nato ng ilang concern, ang iban tinagamatama ang ibang sulod itong suggestion sa ila. Hindi na sila action bray palabot sa curfew base sa concern nila sa ulay dakpon pag sa pulis. Kung makitaan sila sa gwa sang dalan kag kung nagatinumpok action bray no. Sige. And naman update gikan diri sa may Banosong Mursyang taglibot sa lokal redaksyon John Diaz so nasabot sa action sa redaksyon radyo. Action firing line. Mayara pa ng iba action-an mo. Hepe mo ay kay mo ya personal number niya. Sobra naman ang intulin. Oh. Na sobra naman ang Abi magalibay ka mo hindi man taman kabahol, no? Kabahol na ginakatama. May kon alkalde mo guro do maduaan kapag guro magpangayo personal number pero ina boss mo na isa ka mo ka kwarto da. Oh, di magpatawag na siya karon meeting wa ikaw mo yung number siya nung nalang na karon. Hindi na uso subong ang kwan eh. Ang padala na isulat, cellphone na subong. Oh, may telegrama pa subong haw. Way na sang kabayo subong nga nagadulong kasulat to sa imo boss to nga may meeting ta boss. Cellphone na tanan subong tapos way ka mo yung number da. Sugirin yung amo para magdamo. Action Brian Morden. Action firing line. Ang nestoryahan tadi subong niya health concern sa publiko. Ang nestoryahan ka doon naton subong niya sitwasyon ta sining COVID-19. That's why nga nagkadto ng patrol naman para tutukan ni kay wala man lang kamo maging butang na gani nga ano nga mga precautions daw matuod man o kon hindi pero dapat kay timikitaan nga probable nga ini siya amo ni muna gin quarantine maganing pamilya ti way gid kamo maging butang da nga caution abi or information na placards malang abis publiko nga hindi ka mo anay magsagi ka sulod ka magsindi kandila or magbisita sa minatay nyo kay may patay dingin lubong nga probable sining COVID-19. Simple as that. Action firing line. Tinuway maka mo binutang to ganit tapos subong numero sa inyong boss na di ka mo katag para makabuli kita sa pumuloyo. Dato ang mga pumuloyo nagasala-sala ng himuon nila kay virus niya mo. Oh, may paganiguro kung tumindog mga patay na aksyonan kay basi makabato panis la tinapungulay sa mga kalabirada. Action Brian Morden. Action firing line. Pero kung lumupad ni karong virus da, ano mabulig ka mo da? Oh. Na ano nga sitwasyon niya man? Doon hindi mayo haw. Ano, health center ka mo da, hindi ka mo concern sa pumuloyo. Da, kung ano magkalatabo sila da? Action firing line. Las 8:48. Daligid lang black ay mamasa tani anay mga sulat de o mga sulat, mga telegrama. Oy, ang aton sinigaling nga update gamay sa ABS-CBN black. Kay sa Lunes nga adlaw mga kaaksyon, kabalo ka subong aksyonan do kadamo TV nga nagkalaguba action hands no. Pinanghaboy lang nga TV nila kay way na kuno ABS-CBN pinangwasak nila no. Dumapati man ko sa ibang TikTok tigilin. Mga papansin black ang mga case pay black. Akitaan mo subong may TV hakwaton, may ilampos, may kun ano na lang, kay kuno wala na ABS-CBN, daw mo na bla. Pero sa Lunes, para sa mga taga-ABS-CBN dira, basta taga-ABS-CBN dira, sa mga mga nagalantaw, mga ABS-CBN, hindi kay taga-ABS-CBN. Para sa mga nagalantaw, sa Lunes mga kaaksyon, i-raffle na, no, atong petisyon nila bla, nga kung pwede, ontaton or nagapangayo sila sa temporary restraining order kon TRO. Agod i-stop ang cease and desist order sa National Telecommunication Commission didto sa pauntat sa operation sang ABS-CBN. Bantayan tani sa Lunes kung sino ang member in charge nga mag-uyat sini mga kaaksyon no. Kiti ang ABS-CBN sumo nagalao man sila no.
nga makabalik sila sa ila sa ning operation, ano? Okay, si party list representative nga mo si Mike Defensor, nakita niya direction hands nga ang taga National Telecommunication Commission na NTC, pati na ang Office of the Solicitor General nga mo si Mr. Jose Calida, posible mga tubang sang kaso nga graft and the perjury charges inyo bangod sa pagpasira nila sang or shutdown sa operation sang ABS-CBN. Sunod dinay makaksyon sang sining mamalidha nga may rasang puder nga actually ang Kongreso bong ara na da ang bula mo sa pag-deny o kon sa pag-grant sang bag-o nga franchise sang ABS-CBN. So depende ini da sa Kongreso, ila binagid sa 18 Congress mga kaksyon tikibot sila nga ang Solicitor General allegedly nag-pressure sa NTC nga ipa-stop ang operation sang ABS-CBN. Action firing line. Tambal diri sa mamalidha, siya ari sa amon ang bula sa amon poder di. Dapat ginrespeto man ng Kongreso kiti ari di, no? Si Cayetano nag-voice out naman. Siya na man nga ari pa di gani may ginaatubang patayban nga problema dapat tani istoryahan pa ni tigin shutdown na ini, no? Ti may power din Congress mo, ti legislative and ni sila, legislative ni sila. So nagatanan nga franchise, tanan nga mga kung ano lang ara da sa ila, kung i-deny o kung i-grant dapat ginhulat-hulat anay. Tinga nga ginpa-shutdown ning ABS-CBN. Action firing line. Anyways, mga suggestions kag mga opinion ini sa mga mamalidha, mga kaksyon nga ton sirina kuha kon ABS-CBN ang pagahambalan, no? Kaluluoy man tod, no? Kay imagine mo na, kadamo sa mga kabataan aksyonan nga naghilibi mo. Oo. Ariyo script mo hibi day, nawuna bla, may script. Kikuan ta video. Oh, tapos post sa social media, no? Kakanlo aksyonan. Nawuna bla ti naluoy kita, no? Nadula ang ABS-CBN pero gapati kita nga mabalik ni plakadlaw, no? Wenta kabalo galing kung saan ogit. Happy birthday lang sa kay Jojo Sanchez Prietos. Naga-monitor sa Matinion kag naga-saulog sa iya sinikadlawan. Ang kuan gali ang update naton sang coronavirus diri sa pungsod Pilipinas as of this afternoon. Miyara na sang 10,463 ang positive, no? May 120 nga bago kag naka-recover diri 1,734. Ang bag-o diri 116. Ang kalamatay diri naglabot na sa 696 mga kaksyon. May bag-o diri nga 11, ano? Ang sa Cebu, do lala man to sitwasyon nila kay ang cases nila dito 1,574. 28 lang diri naka-recover, 16 na to nagkalamatay sa ila. So kung ikumpara naton diri sa Region 6 kalayo gid sang diferensya. So pasalamat gid kita. Action firing line. Diri sa aton daw ayad-ayad pagid kag hindi gid amo na kalala ang tawag naton ang lakat sang COVID-19 nga daw napulupugngan pagid no napulupugngan may ara pagid man sang disiplinado di sa aton mahalo. Action firing line. Okay, may iuli gani kuno nga TV de sa ginbakla nila kay why naman kuno ABS-CBN. Kasadya sila no. Pero in fairness ABS-CBN aksyonan. Kung di kagwa sila subong sa YouTube, ang galantaw sila to 100,000 yan no. Tapos ang rating kung isa mabasahan mo tulang pabor Pinoy Biak. Action firing line. Galing kiti ang realidad amo na makasugid sang husto aksyonan, no? 1, 2, 3, 3, 2, 1. Action firing line. Mamasa pag ito di iban niya manginsang iban di ko na gid malambot pasensya gid ra sa inyo, no? Hindi ko malambot subong gabi kay gusto ko lang check naton diri kon pila ng patay bla sa Bugos sa kalibutan although nga kaladlokan ini nga balita kati kadamo gid sa nakalamatay pero need naton inform ang publiko para kita diri mahadlok man kang iban diri doga pa dungo lang. Action firing line. Kundi mo na sa pagsugiran sa nagkalamatay si ibang nga pungsod basin mapadayon pa ning ilang nga pagpadungol di. Oh, sige yapon kalagaw bisan hindi pwede kay doga salig sila yang layo diri sa aton ay pag hindi ka mo magabamos na ha.
Ang positive aksyon sa coronavirus around the globe ara na sa 3,942,000 to 922. Ang nakarecover diri naglabot na sa 1,356,355. Kaya masubo diri action hands mga kaaksyon kay ang patay 271,000 ang patay 646 na. Iway ka muna hadlok sina. Asa mursyada. Palihog lang ko da, bulig-buligan, taning reklamo sa publiko da kay na kurdam na da sa subong. Action firing line. Ang USA subong nga mo nagapanguna gid, grabe nga patayo. 76,942 sa USA na. Ginasundan sila sang UK nga may 30,615. Ginasundan sila sang Italy man nga may ara sang 29,958. Nagasunod diri makaksyon ang Spain naman niya nga may 26,299. Ang France may 25,987. Kagang iban makaksyon aring Brazil may 9,265 man no. Kadamo man sang iban tag sobra man 5,000 may 6,000. Ang Belgium 8,521. So dapat mahadlok kita sa nga numero sa nagkalamatay. Action firing line. Ay grabe. Kakulalbaan sa sining hitabo mga kaksyon. Sige. Las 8:56, may gabilang kay Ani Orosio, naga-monitor. Ophelia Galero Arce, naga-monitor ba? Si Rinan Aloro Rico. Good evening, Sir Bray. Always kami nagapamati sa program niyo from Hacienda Kabungbungan, Barangay Sag-ang Lakas sa Tiliana. Kag para mayo lang family Rico Aldia Aloro kag mama kag papa gapamati gid, thank you. Wilson Tihidor, salamat man sa Barangay Mandalagan sa Purok Bulak niya. Kami ang nangangamba. Gapasalamat sa sambulig sa Purok Bulak. Si Jen Aportadira naman niya. Good evening, Action Bry, watching live with my family. Perez kag Aportadira of family ko na sa La Granja. Paano na bukas makalawa? Paano pag ang hirap ay hindi ko na kinaya? Paano ba tayo magkakaisa sa panahong malayo sa isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Lahat ay may magagawa, magbigay, magpaubaya, palitan ng alitan ng pag-unawa. Malay mo bukas makalawa, ang hirap ay sama-sama natin hinaya. Paano kung tayo'y magkaisa sa panahong kailangan ng isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta't tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Wala kita sa higo pang oras sa aton sa pagpangalagad.
Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar. Back up natin diri Action JM Baikin sa IT section. And we have Action Ann Defensor. Happy birthday kay Sir Jojo Sanchez Prietos. Nag-monitor si ni Matia. Back up natin Action Ann Defensor sa New Center. And standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Kag diri naman natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid no. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, last 9. This time check is brought. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!